Қостық бірінші айырды. Ағыға. Воспитывает. Бүгін тағы бір өң қосамыз. Мынан бөліп сынағамыз әкеліп бейлерді. Сау. Кешеден тұрады осында. Еттен шығарамыз алаға. Жәйліп. Қуалап жүр ол шарбақ. Она никак не сдается. Бүгін өзіндік істейді ойдым. Походу, он сегодня своего добьется. Күйлеп жүрін бейін таппай жүрін, вообще-то. Ешқайсы көмбей атыр ғой. Что-то никто не соглашается. И так бегает, и так нюхает. И так мутит.